pasal thate chawna bung samthum le pasari na elaya anhan hadam nu hian hei angre nga chan chuan hau takle ralpi rel fing hi lusei pasal thate zinga khoya valathling ngai su khai kanna wazet jongin a hoi senna le finra amua chunge chuan kanla le achekoi te chu nunna thar apile don ta e tin soithanga makti le lom chu aphun chuak ta sap sapa mamol khochung chu boina boruak rizetin aboku mukhi ani bera an pasal thaladam zinga daido tia ansal ral toka thinrim in sosa thom chu rap thlak to takani anlal za chu mala in tuntruma ral ron chete chet phung hi hunkal towa poi havin an to ngei a pasal tha ma sa te point an thi mang thel to rol thar ngei kha aniang tila ring het hle towa chu awanga lava bibauta po ni lo za chu ma hian an semol lama azana zanin molkil panga tenen pugri lam belin an tlan chuaka heti khopa dar khopa lava apitek borang tamai hian ahun man meka poilel te tana chanlo khoru kieu lu selal tangte po athup sen lo pha donin a hreto pasal tha ral chokarem rota angin lalhi dar khopa hian aron bitum ngei ringin abiruk tir ta kha ania mase an khuwa an lal sal kollai ero ral choka hian chu amai atum lo hle ti chu a thria renga heti line an ral to te che dan ero rova atin an mani mu thei silova ron che te hi tharau sual huai bak taka angai lek hial mai ral choka hian khowa roi to noya lalmola pasal thale tlangwalte akau khoma mardai theuna kulsula anthil ton khan annaw te jingami somdon la akhoi man kha athin arim pha leya khovar eng war to noya mi puite hlaw hlop tlan khom la an phi chung hloma heti lai lai hian an valupa rang ek funa an khachoi tu tlak dai mai khambir zet noya in so som nul chu an hmu thu tlangwal te chuan an ron thlenta rang takin rang ek funa ruang la tur hian tlangwal somnga an liam le thuaya heti lai hian mi puite hlaw hlopla chu lalmola an tlim murmaya an khami puite hian an lalla khoilama nge tuna hian atap ti zona chu an thinlunga an pu theu hloma an pasal tha te hena chuan an lal omna chu an zo cham chi to ani bermai ral choka chu lallu ka puya akai hang tamu ka muntina hoiwal wal chung chuan avai bel pe ko lai don chu a thiel ta sek seka heti lai hian an nau te ruang zanlama an kul shula ralin an ka hlum tak te ruang po wal upar ruang nen khuwa an ron zon lut meka heng thi ta te chung te lungai chap thom chuan khuwa alu ngui rui thei hialani ral choka thinrim mengkho tau to chuan tualam aron thlek le zuka chuta a o athen khurnu chuan khai hei ral hret ngai manglo te chuan kan khuwa an ron thong ta sia van duele ya kan pasal thatila an tlu kan naw te heti zatla khotan an nun hlana tluta an umta ani anni ho hi an tharau ma zana ban kan phara an phubala turin kan thisenin an laka chia achama chet lakdan ero valu pale pa hote kutzala tlate se kan lalle molkil upamin te ero an hima anni chural ho kutlaka an himnan khoya emo kan han thukrumai chau ani e tin han aw kola an khomi puite makti chu an hoi phok hlea mi puite hian an lal hi ralin an thadera ngain kho hi chu sandu pol an omnual to ni ral choka ka atanga tudik an hriata ka ero chuan tlemin an jang khai deuh hleka mase an pasal tha khau dangte an tluk to si awangin aladam omchun ral choka kota ngothi chuan an himangem ti hi an ngai to na ber chu ani ral choka ron dak chuak le chu aron auring ta hleya ral choka hian an ni khuat luka mi hoisen tamna khuwa an omlo thu te ral hote hian an chet funa ai an la zui fu mai chau nia a hriat thu te a au puina sa hleya athu topnan kan chet kan chuan lak ero fim khur angai ta hleya tuna hian mardai thom thatna le khodai ven na kalak thatle angai ni ral hote chu ral an ni angin an khotlengin kan umanga an laltenen lam kan that anga an khuwa po ding chuak le tur om hleklova kan haldar angai ni ti in intro sa chung zelin a han aw le a
chu mi nuwa thu dang soi kaya ain ro sak le hle lai chuan zulbuk lama tangin tlangwal pakhat hi arun tlan che thlana satamaya e pa hian aw chungin ral troka hi arun aw tuara ral troka thu sei lai in lapuk mek po atop chuta he tlangwal hian ral troka chu arun kai chil ta thuaya ral troka chu melphok sha chungin hotupa tlang zol la le amul kil te kha an bo ta diak maye anni veng tu tlangwal tela imirin bik te anni nen ral ho riama an tlufai veka an ruanga hliam hnu ma te chu mu nuam lo khopa rap thlak ani awangin ka fi ngam talo hialani tin a han rila ral troka me po he thu awang hen ache boi ngal riu maya ral troka hian valu panena mi puite mangang aw boi nuai chu lo thunun turin acha ta a koi mi som tenen zulbuk lampan chuan an tlan thuaya zulbuk bobel atanga achung lam a han bi lai chuan a mela thinrim na le lo ruk na ain zat thial mai ral trokan zulbuk chung a han rap chu a chek lok hi ani tabera a koi than jinga po amirin le an khobuan chak thiau mi pali te lo tlureng chu a rak pha na sa hle ruang reng tela nataka koina nu ma langrenga thi vek annia anjinga pani te hi an shok sui chu phi thler sak vek anni pani tela an lu le taksa umna a rang nola heng ruang te hi an chip vun ain le bial kal veka tlang zola le amol ki le sadote an khaina bom rang la chota chuan sadar vekin alo let rummaya chuat lai hian an naw te thattu hian an thi sente chu ara na lama ake hniak alo lang nuala ma se magdevin pon lama an hniak ni o ma lang thi sen ara na hnu hniak khi alang le ta ho lova zalbuk do van bial vela hniak nu thi sen ra na hniak ngei te hi a om nual thungani heng hniak nu te hi alendana hian hem ring hi apalendan tur ero angai ro thein a ria ma se heng hniak lian tak kara hniak te deu lo om nual hian ral choka ngai to na ala buai le ta viawani ral choka in thing le nur chuan anaw te chu han thlek zuka pakat ne na chuan khaile khopa ho le walu pa te zuk ko thuai langin zulbuk thu kan vuak thluk ahuna wangin kim takin lo loi te se han ti supa rang takin chu pa chu atlan thuaya reilote an walu pa la dam zok le khopa ho zinga fingzual mi som level te chu an ron loi khom ta rang takin ropui an rel ta thuaya tuk chuan barhun oma chuan an che dan tur chu an rel fel ta diama mani in chewa tuk chuan bar turin an thin lea heti la hian khochung lam veng tu tur pa ho tele rol thar te po anin ruata a tuk chuan bar kham vele ral choka hovin an thok ta ngala an ni hian an lalpa za chu male an mual kilte an thuruk na mual an lut masata a lal hian khochin a han ria chu azupui ri lai po ar ko khian a riata mangang taka an pasal tha te abiak lai hian khuwa chu rosan mai tha a ria thu te a soi ta hiala pasal tha ral chokai ro chuan khuwa chu rosan angai lo thu te tlang zol lal le an mani koi chuak tu te chu a anga a phak vele an lu chu alak fai vek tur thu te a soin thu atiam ta hiala lal nena hian lalpa lo ngoi tak ro khai kan chet sul hlek na hian chet funa ai khan min hril zokin kangaya khoin kai huna lalngur su kan hena polam kal tir ngal la atha o masin an hena chuan tlang zol lal chu athi thu thlen ta langin ralin khu an ron kai thu ta wanga kan tha tak thu ron thlen ro se kan thalak pui poilal te zinga mejang hlap tu te po bia sela an mi du lu seimi dar ko pairo alebiru ta zela ani ero pangdamin an hena chuan kan hlan ngei tur thu ron tiam ro se a han tia lalle ami te hi tlangwal somin kholama an shroi hong thuaya an chu nu hian mi som level ni in ral choka ho na hnuai hian la sai chon le an mi hren mol ki le sadot te chu an zuita ani ramchin thretak le mi hrat ko kheng zet ani na ral choka khan riat atlafu chho hlea ral choka hian lalputar le molkil tarlam to te sadot te hliam tuar kal hlei theilo shroi tu te chuan an hnu an thuk min thei don lo ti hi angai dan dik tak chu ani arin angein pasal tharo rum dar ko pate tan me upo an ma ni zat lai tar voi lam to liam tuar boxi te shroi chu hau tak em maya
an mi hruai te puak le kai fom ngai an ni awangin an ta hnu ma thup thei lo na hmun a om tam tual lo thei lo chu mai ba ka du anga kalchak an har sat em maya heti an truan afum lo thei to silwa hian tlang lu te ho phei chuan buk sual mai te chu an rot ta hiala dar ko pe ro chuan tam nga pui kara an lal le mol kil dam lo om dam pui tur chuan an khuwa angai tu to hleya chu mai ba ka abik takin lal hi a chau zual zia a hriata wangin atan hun hi atlem luati bak angai tu to haulo an chu atangin zan khat chu nga pui kara an hanin pal buai tara prapa mamol ko pasal charal choka ngai ruat na ang chin an hnu ma tela thup sen ani to silo chu achapa akhan kai nuam lam zel an zo angai ta sia he wang hian hetia jan khat an thang me wa po hian an kalsan tak mamol ko thutlang kha mual tamin an la hlat hlei theilo ani bermai chunlai akaya an lu le na luite kama an han chol zeta mamol khoram chin pon lat theina lama tho chu soithanga rotna chu ani dar ko pakho chuan lo kir le ta chuan sajolian zet pani hi aron khai honol nola an chol na mun chu son theta asatelak te chu hemhin thuai chu arota arot angin luite mong thla ngopui thim lam chu an pan thlale reta heta an thok chuak le tran chi tia hian dar ko pahian rotna ran anei tanta ani dar ko pachuan an lalte le mol kil te chu athiante han puak liam tir ma saphota an hnunga luite kam trio pho in chapkara te achangin go pui nuai leidura te chuan kalkwalin niak nu anu chia kwal tangat ngata achangin athiante kalmi lo na lama khan lama an nu let na lama te ale lam niak nu te chu nu chia turin athok ta thina heti adu tok maya nu ma anu chia kwal rep nu hian athlang luite aplama tlang dung in kho chowa chuan akai ta theka chulai tang chuan na thil le lungpui te rap chat chatin marloi lama chaktakin alut thavele ta a thiante azuk fin le la hian anni hian an satelak po kha an lo himhin diam to a soithanga chuan kana wachule kan nu iron thup ta ni in kalo ria ikotlir ta khan ral hote chu an lo nai ni in I hreta nge ni khoilama nge ni kan thole don tila iral rel kan ngak ta che ani hi alo ti vara tlang lu te point ral hote chuan an nu chu an ron mudon ti a hriat thu te an ni ral ho hian an ron chui fu laklo ani vai chuan an tan a him lo zia an soi ve sapa chu an thu soi tak chu dar ko hian a fin khal angai ti po alo ngai to le ro to a aron dak chuak le ta chuan an vai chuan han thlek kwal ta dan dana chuta avai bel han paktal tala khaile ral chokole akoi te chuan an khoram chin tlak lam kha an ron tlathleng to a kan nu te chu nai to taka an ron munge in ka ri ani ati tamaya an lalpa lal sai chona pang urkai zet chaw zet to po aron har ko kin riata lal hian apasal tha te ha ziate an tan nun an thaplaya ralin an ron nei le ta si chu poi hi ati maya peile vin amun na changpui na pha tang chuan aron in nem kang rama kapasal tha englai po ka chuan tu ka hun hi aliam ta in ka rie hei kan mual kil ta jinga kamingen bik tela in keima ani awanga kan pasal tha te in thi mai hi an rem ti theilowa kan sadot ero apang ala har ta deu nen ani hi hruain tlan mai ula ka du ani aron ti tham ta chala ani hi athozui ko ka chuta apasal thaten an lo la thlir tri lai chu han thlek ko le rama khaile elai ngota ma hian ral chokan min ron mu ol samna laya min han da ta ulangin keini ho min ron chai boi chungin nangni zongin late khuwa in kai to ome nangni ka pasal thate hi keini tar kumbi tam to tenun na chana in thi ve maila karem ti theilowa nangni zong kan khomi pui tele ka fate nakin loka kalal natlang ron hum tu turte hum him tura in ladam angaye an ti thop le sata anlal sai chona mit menga hian lungai na zungzam alang kala ama ang bokin an pasal thate an himna na thi mai in huam to mol kil te po an lo but cleara ma setlang lu tale soi thangate ai ku ngale dar khupale belate chu an ron nai haka an jinga upaber soi thanga chuan an lal dara chuan vonin lalpa nang tluka lu seilal te zinga laltha kan hrengai lo ve nang ni meu nun na ai hian kan nun na la lu jok sela jong
elahi kan ron kai angai lo tur chu ani intana nun hlan tur hian kan nam hian min phuta chu kan ti tur dik takpo ani asin hei pasal tha heti zat la kan na oma atulta kale inma dingin kan lu po kan hlan jok mai tur ani hei hi pasal tha te mo phurna po ania nangni hi nu chein kalsanta cheu ila tulal khoin nge ni min thiam zui nga yang ni ahanin pedru chang rata khaile kan ma ral beina hun alo thlenta kale zanri lem tinuam tham khopin chet kan la anga chu nge chu pasal tha te thutiam hlenna po chu ani e lalpa tuna ithu kam chu khazong soinon letla kamoi po ani lova khating angai tuna khazong voite khat po pule to lola kan du bere ti pain a thian te chu han thle kwala dar ko pate ho point athu sei chu an ngai dan ani zia lantir nan an lu an lo bungat ngata heta china me hi chuan lal sai chon le mol kilte sado te hian an pasal tha te in pek na sang zet hi mak an ti na nen ngai sang takin an khapper ta sak mai ani coin tlailam apan le reta dar ko paral puirel dan an zui a hun le to wangin an ngai chang zui ta dar ko pahian ral chokale anaw te kha khu achon nalama tlang pakhat pangokara an feihol le zau amutlat maya ani khan an ron lu khan tlang pang ep nai taka an ron thleng to ti po kha a hreman thlat ani an chakral atanga an kalle lama po tiang khan nu ma asiam chop tawak kha ania dar ko pahian an chakral atanga akalle nalama po tiang khan a thian te tir liam hasa in nu ma asiam chop tawak kha ania abe sei ange tuna hian khang nu ma nu che tak te khan ral chokle akoi te chu hun enge ma chen chu akal boi tir don tila arin dan chu ani ma se rei tak chu an bodon lo ti te a ria chuti ani chuan hemini tlailama hian hoisen taka chet alak angai don ti hi angai tu ana chu ani to ni a thian te chu han thle kol vuta chuta anal chu pan phein khaile lalpa I thuam te kha phelta langin a aya ka thuam te hanin bel to khai ral hote chuan kan tlak na mual an ron kai hun hi kalongai chang anga kadan thei chen kadan chung hian nangni tlak loilam in liam na lam chu karon pan le don ani hanti zoi sapa nal sai chona makti chu ameng deu ko ka ma se apasal thate zinga amirin ber mai hian fing tak le moi zetin bumna thang aval don ti chu a rethung ani dar ko parot ang chuan lungpui phena a han lu thuaya a thuam te chu phelin dar ko pathuam apuan vente chu a hanin bel ta thunga dar ko papoin lalpuan a han vengnel maya alua vakul changle chon a han ton ngeu mai chu ama a hleitlingin a mel thabok nen a in me khermai a thian tela an lo mengko kok hloma alalpuan sil noya chuan a kol chemle a keipui ngau a thup tlat tela mu mai chi ani haulo a thalngul le a fangbom po lusei pasal thatang te ti lo dan zetin a konga fual nalin a akzana alan sar lutuk lonan a taksa thlop zongin a fangbom nen a akzana a thian te bula aron kal nei pa hian khaile tlak liam kham lama khuan liam ta ulangin kein chu loi lama kilai tlang bul thut kianga khian tran kalo khonge hanti zoi sapa ma se ama maya an thla fal fo to na nen soi thanga ho chuan an nial rang leya soi thanga hian ngoi te kanau heti thla fal te fo mai che hi zong kan thei to lovasin le ton chuma tan chuan I kai za venga tan tal inung karondal anga itlak chin china chuan hriam lekin ral chokole akoi te chu ka han that mang phiar te jok ange alo ti sapa ma se dar ko panui sak chuan enge angai to tir tila alan tir hleya ani hian soi thanga dara han von thak pa chuan sapui kollak lo tole tumpang chalngeng chin te hian mania chetlak andu fo thin nga ye ral antoni khwala mania inthurwal jong an taksa himna ai ani fo ziapo an reve tlat nga yania hanti zoi sapa sei thanga point atong kama tangin anawa chu ain rin tok zia amu chiang zual le ta hleya chuta phim taka enkar chung chuan ole ni te se kanau ral chokalu nge chu ron honta langin kan lalte po kan kuta an himeti hi threng nang che tin acha let veta an va hian engthu emote in chain an hanin beron le zoka
chu mi nuwa an ni ho chu an kal khan lampang zo tur chuan tlak lama an her liam ta a soi thanga ten an lalte an som liam lai hian narul sofa khun vel ani to a an ni an liam nu hian dar ko papo chak takin atum hun lampanin achuak ta ani dar ko pathok let le ta chuan arala ral chokate ho ninge ya angai ruat te lolan na lam ngei kha apan ding na la le lam hi akhan nai zel apana wangin khalai an chol masak na lai kha athleng rang le nu om theite abi kwal nuwa achak lama thom han ngai chang zui le chata ma se an tlak chin an laron son lo ti a hriata wangin dar ko pathapui a thole ta hleya lo fing thum vela thui a le chole nuwa arin ange khan anubum na nu chia lai kha athleng chole chia heng lai a han chen lai hian tum khat chu anui ta var mai ral chokole a koi te ngei chuan heng lai a abum na thang nu da te hi an lo boi pha na samai alo nia heng an nu siam te mak tak tak le in zui lo fe fe achangin hla tak taka in person tak taka anu chia thu thin na lai ate hian an nu ma te chu lumpi khu angmain alo bak chek chuk maya angai na shelova an let le na nu ma te an kul na nu ma te la ngal rual tum angmai hian alo bil hler lura mun chen khat lai an sut kuak na te phei chu sai rual tluang ti ti hian alo ko hel hula henga bum na thangwal moi zeta a ok fai ta vekti a hriat hian in rin tok na la an nei zual phale sawa ma se an nu chiar dep dup kara atlak lam hret a han bi nai le chu thom a hret atlat mai he thom hi patling rual thom nge ani ti la ashia an ni hi anin kam khat ta hlom nge ni an zinga o treng se zet chuan an thum le huk thin chu rum takin alo khap bet meka dar ko pathaza zual zet point an thom omna lam tuna akai chi na luite nar ki na tanga tlak lam hret chu a han pan thale da da a abe sei ai naya luite nar kin molin kho zol tharaya chuan an loin hor khom lui lai azuk muta a elai mol hi achung lam nga puila alo pan hleya muntina hin luite luang dar tai na siam leidur kar rai ruang mun kara an lo thuthiat furhloma thom dim zetin rai ruang kar keume chuan han chian nai zol le a emi tum hian an ho tu pa ami hriat chian ngei ral choka ngei kha muta ani ral choka chuan a koi te chu alo vo ti ti to a in levei zetin kha khanglai nu ma tela a arba chuk ta zela khan bumna thangwal kan dai to tila in threlovem ni le a khan tlak na laila tun in mit bi mu thei ta silova kan heti ta ka jong kan khoram hnatlama kan mar kho mola khuan kan lu angai ta ani tun china nu ma kaldan a arba chuk to china la chui zui ta zel in om to tur ani lova a khan tlak na lai in bi rengin mol om dan la in chian ma sa zel to tur ani tile affilian zet lekwal chu arwal ta thuaka ral choka thinrim hi ain pet central to maya abiang in por le kul maitela alei chuan hol pong kol zut to maya athan film tela achala le anara te chuan abol truam to maya heti khopa nu main abum ta hian ral choka lung oilo hian a koi te hi sa dar mai tak ana pani ome ti tur ani hial to ni athuwak thluk hrekar to tu dar kupa ale rang lea dar kupa hian ral chokate ho han ebzet chu afinzia a hriata wangin hau tak ati hial mai ral choka hian marloi mual in kho thlangei chu aron pandon ti ero chu a hria helama luite luang dam tharai lama hian chakthei angberin atlan leta a lo fing li ve lai thui akal nuwa chuan akal mek na mual chu api mual te zoka apir kaisana chulai mual chu thui vak lo azole nuwa lungmun tirep rup kara alut leta a elai lungmun kara hian rang takin alut ta thuaya heti la hian ramchin shrezok ma ral chokole akoi te po achak loka helai mual te hoi hian anron herliam thavele chia reilote an thom po a hrezui chata heta chi hian rang takin lungmun kar thimdeu rui laya lungpui pakhat lian zet chunga chuan akai chhota a chu lungpui chu thlam thum tia don alian asan zong la patling dung le ta sang ania achung zol dur la chu meithai le ka pui tiat lai zau tur helai lungpui chung zol dur a hian marlam hoin anni ho ron kalna hung chan zong chuan a thu ta wung maya tuibur mom da khat le ka ral chokole akoi te po achaka chuan anron thleng thlata chia chu vele ral choka koi te zinga pakhat
an masuai tu chu arak ta thot maya he pa hian an ral thla lungmun lawin sir khup lai vel taka dinglu lungpui pakhati ako khur zoi tamaya ral chokame point helai lungpui lian zet chunga lal in thuama in thuam an mani hola nungchon tlat chunga lo thukun run mai hi mengko kok chungin amel ko tamaya akoi dangte hlaurut lat tola pen khatpo tolzingam anom der to lova elai lungpui in sir khep khuble tuna an din na in karla lo fingchan ve lek ani to tlat maya hian an du ain an nai tama ma ani ome ati theya tuna hian kol ke hian du nga chela jong athal fangin aron sai fu chat thei ome ti vel chi anaya an ni hi an ron lut thlato tlatani zanin tlai chu thom atam hleya ei ka record na room pi loka hianin floor tile an pha an churi deuh tlur reng maya chu wang chuanin chhiar min ti tui lo hleya hetianga thom dang awm hi chuanin rilru hi ala peng deuh tla thrina chu wang chuan du anga thui karon chhiar thei talova min lo hrathiam sham turin ka ngen cheu ani